Yan o, yan ang nga natin o. Hindi na balance yan. Ha? Yan, yung waras na o. Yan, tanggalin natin yan. Okay, diba? Para ito kinuha? Ha? Relaxan. Relax lang ha. So, malukor. Pukal ka. Kaya, relax lang. Okay, taas, taas. Okay, relax. Parang may sayo. Nga, dalawang bisis malalim.